Ini te masuk bang nang linang karju mepi kelam lo apa nang itu kadang kau media apa tuh ngfanta bang sini itu muhem ahin pen karong pajar karong pajar masih lain lo non horen sing be alang li APSLC Central Committee of President Jai Kathar Phan labang so karbok labang so lama bang ke ilitum mathadam lo pulang te alang li nut IMP lapen ke isya por alang li UPDS along klembang tu lapen hala bang so UPDS satu make mang ke hemprek matang te tu purpur pacun jia phamsi alang li tum isya por bang ke UPDS penang ke so hala so monsam citok det pen hala bang so monsam ke citok sitame autonomous state la bang so puthak bang ke abedet lo la so pen alang li la politik sabo a platform long wang lo alang li MP cipaman lo ulo dang te alang li ke Karbiang long la pen NC Hill a farman si MP ke man lo ulo dang te Karbiang long akan cir kopi lo la pen NC Hill akan cir kopi lo ini tu makang cir ke ladak ke autonomous state madang te tu purpur hala bang so bang si Karbiang long la pen NC Hill rat ke kang cir kasi alang li parliamen long lam the labang so stia da puthak lam bang ke ningje jun de da bang ke lag bang ke ilitum ko pai ke lang nolu non het jong komota pura phana bang ke tang dak ponelu state ki pipon je phana bang ke sita ilitum along ke article 244 ke constitution long sitok anglo aprobion ta do anglo bi anglo tebon sita me pinilitum Karbiang long la penin sihil IMP horen sing be bang ke lam the sita jai jun the hai he pulu dang te alang li MP ke manji inut ot awedet lo nili ki pudan tu bang ke lapan ke non het jong ilitum APSLC presiden aphan kathar sar phan Lucifer puke alang li ke konat pentong la bangso angkur pulong ke endam lo ne cine te lakson Lucifer long ala sing beke inut MP lo ulo dang te alang li ke constitution ateng pensi ke kroy nangi bang pulo tapen constitution alam সংবিধান alam alang li ke rara phan ke pachinia bang pulo piniar nia bang ke la dharma amen pen la bangso APSLC presiden Jai Kathar sar phana bang ke Lucifer madang te alang li ke Christian alida kusikipu pulo dang te haradak constitutional long ki kopi sikipu jadi India na constitution secularism democracy country pusipu di tepon si tame alang li bangke pini ke ladake dharma alam ke wan pulo dang te inuda MP hoi pen bangke alang li ke constitution si karkan lo pulo dang te inut MP ke manun ji akot dolang ma awelu nili pudam ju bangke te la Jai Kathar Phan la bangke nang hume me alam lo non Kathar sar ke constitution long matang ke siksido la ron along hala bangso ron ke tok alo si pur ang si ke than pulotang te alang li ke thanang ji ke right lo lapen horen sing be ke non ke lapuson alang li phan kar bok ke alang li ke constitution alam ke chini nepin lo lapen aron alam chini nepin lo alang li MP ke mana bang ke la bang so farman le rat ke pahai kali rat ke but ke jo kali nang li autonomous state puthak lapen aron la bangso karkan ke pin pen aron othim pen nang li bangso 60 dola farman mang re autonomous state farman Karbiang long akan i la so puthak si je song dun ja phan bangsi alang li phan ke MP ke toy dun ke ta non ke komane Jai Kathar ke rar phan ke pamang hu ke kumat lo pamang hu ke alang li horen sing bis ke pamang hu lo lasi nili tum puluni constituency pen ki puji bubang ke lahen lo horen sing be inut MP lo alang li non setting MP lang alang li thang bak be alam la puson karbok tap karbok tru bang ke chok chelo ini tum Karbiang long la pen NC Hill hala bang so akar ile nang li parliament long lam the paklang dunot
nili tum ki puji babangke nang li jong si labang so lam the paklang dunai he pulo dang te labang so MP pen ar pu pen chi obu mo thek the pulo dang te athe rada tum na pahai ke nang li tum aphana bangke rada tum akisung a farman si labang so karya farman si nang li phan MP na pahai loke nang li jong si labang so kar i kar biang long dun hai he pulo dang te lake nang li MP ar pu pen masi chi suntuk nang tu lapen ke nili ke jong dam je bangke autonomous council chief executive member de lalang lita tuliram rong hang ta lang li ki polam thedo jong si akenang so do pulodang te article 244 e farman ke ne labang so sia mang hoi pen ajada por si tame chi obubji ne pranda chi piji polang li labang so social media labang so youtube are kodolong bangke non ta tu kogi te non labang so komota pur labang so hempek ki pija long people si karbiang long chief executive member ta kang samdun rilo lapen la so long people si non putar puci u ha hede do lang lita lapen ki people si aprana muida ne kinang chot do bulang de chipi ji pu people lo lang li non puta chipi ha hede ke la sa lang li tum CM tuliram rong hang lapen MP Horen Singh be sitame lapuson kar biang long kar i amen pen kar biak he madang te litum ing long so he pan kachong thui chot ke alia velu nang litum ke bang jar nia bang ke rar tum ke nang chini pamelo nang litum ke kachobaya bang pulo rar pan ke pamang hu alidar sip lo nang litum ke lasi nang litum labang so a farman ke non apor dulang labang so CM dapen MP abang ke arpu pen ciura labang so kar biang long si helakar iya bangke nang litum autonomous tera putha ka bangle central gov state gov apan presar pidunoi pusinili alang litum apan pungtung lapen aku EPSLC ke 2019 21 January acek provinsi political party am hang pathekla lapen non pusitame MP ta cedan nunlo lapen MLA ta cedan nunlo non MEC ta cedan nunlo sitame radatum nang pahai hela lapen ke non tim kar bianglong manang te BJP atum ke sarkar si cari bom lo lapen alang litum isu bangke puriborton pulo hala bangso puriborton amen pensi pini kar bianglong lapen Assam India long sitame labangso political power aja kongke alang litum jelong lo pulo dang te kar bianglong labangso autonomous council along ke cepahem puke komat lo pulo dang te BJP a sarkar tum lapen kumalo CM pulo dang te tuliram rong hang lapen MP malo pulong te Horen Singh be alang litum si BJP a sarkar tum si cari lo pulo dang te alang litum BJP a tum si labang so kacing thuramu ana bangke claim nang po